फॉर द पास्ट 8 कंसेक्यूटिव ईयर्स जावास्क्रिप्ट एक काफी पॉपुलर एंड कॉमनली यूज्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन गई है अमंग डेवलपर्स. While JavaScript originally डिजाइन की गई थी फॉर फ्रंट एंड डेवलपमेंट, बट विथ इट्स एक्सटेंसिव लिस्ट ऑफ लाइब्रेरीज एंड फ्रेमवर्क्स हम JavaScript को मोबाइल गेम डेवलपमेंट, बैकएंड, वेब सर्वर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड वर्चुअल रियलिटी जैसी फील्ड्स में भी यूज कर सकते हैं. सो इट्स इंपॉर्टेंट फॉर अस टू नो व्हाट इज JavaScript प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, व्हाट इज द हिस्ट्री बिहाइंड JavaScript प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, हाउ JavaScript प्रोग्रामिंग comes into picture, and the most common question is why JavaScript is so much popular. So all these questions are going to discuss in this video. So without further ado, let's get started and look what is the history behind JavaScript programming language. So it was the year 1993 जब Mosaic वेब ब्राउजर फाइनली रिलीज हुआ. Mosaic वेब ब्राउजर के जो डेवलपर्स थे उन्होंने नेटस्केप कॉर्पोरेशन नाम की एक कंपनी फाउंड की जिन्होंने एक पॉलिश्ड ब्राउजर रिलीज किया नेटस्केप नेविगेटर इन 1994 एंड नेविगेटर क्विकली बिकम द मोस्ट यूज्ड ब्राउजर. But the problem with the navigator is web pages could only be static. It cannot show dynamic behavior on that navigator browser. So इस problem को Netscape developers ने analyze किया and उन्होंने एक Brendan East developer को hire किया. And finally in September 1995, Brendan East developed a new scripting language in just 10 days. It was originally named as Mocha but quickly became known as LiveScript and later JavaScript. So why name JavaScript? जिस टाइम पे स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज डेवलप की गई उस टाइम पे जावा एक काफ़ी पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी एंड एज अ मार्केटिंग स्ट्रेटजी जावास्क्रिप्ट अगर हम जावा नाम रखेंगे तो सारे पब्लिक का जो फोकस है, सारे डेवलपर्स का जो फोकस है वो टूवर्ड्स जावास्क्रिप्ट हो जाएगा. सो एज अ मार्केटिंग पर्पस जावास्क्रिप्ट का नाम रखा गया. सो दिस वाज द इंटरेस्टिंग हिस्ट्री बिहाइंड जावास्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. नाउ लेट्स सी व्हाट इज जावास्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. So JavaScript is a text-based programming language used both on the client side and server side that allows you to make web pages interactive. Interactive का मतलब हो गया जैसे आप अगर कोई बटन पर हवर करेंगे तो आपको कुछ इफेक्ट्स दिखेंगे, कुछ कलर चेंजेस होंगे, बटन पर क्लिक करेंगे तो कहीं और दूसरा वेब पेज खुलेगा, तो इसको हम इंटरेक्टिव नेचर बोलते हैं. सो HTML एंड CSS यूज होती है एज अ मार्कअप लैंग्वेज फॉर स्टाइलिंग एंड स्ट्रक्चर ऑफ द वेब पेजेस, while JavaScript on the other hand is a dynamic programming language that support math calculations, allow you to dynamically add HTML content to the DOM, create dynamic style declarations, fetches content from another website and lots more. So this was about the definition of JavaScript programming language. Now let's move further and discuss why JavaScript is so popular programming language. So guys, जैसे कि मैंने पहले बताया JavaScript काफी सारे लाइब्रेरीज हैं, फ्रेमवर्क्स हैं that allow JavaScript to use in different fields. But कुछ key facts हैं that made JavaScript as most wanted programming language. First, JavaScript can be used in both front end and back end. आप JavaScript को as a front end language भी use कर सकते हैं and as a back end server side scripting भी use कर सकते हैं. Second, JavaScript is a frequently updating language with new versions which come with new features which make the developers life easy. So JavaScript प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में टाइम टू टाइम अपडेट्स देखे जा सकते हैं. न्यू फीचर्स ऐड होने के कारण डेवलपर्स कोई भी कॉम्प्लेक्स फीचर को बिल्ड कर सकते हैं विद ईज. थर्ड पॉइंट है JavaScript offers so many frameworks and libraries which help us to build complex features with ease. Talking about fourth fact, JavaScript is the fastest server side programming language. And अगर हम बात करें बैकएंड प्रोग्रामिंग की तो वहां पर हमको काफी फास्टेस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करनी होती है लाइक Python. So this was the only reason that's why JavaScript is popular among developers. Talking about fifth point, JavaScript can run on any platform. It is platform independent. So it can be used on web, mobile or desktop. So these all 5 points are enough to explain you about the popularity of JavaScript programming language. Now let's move further and discuss what is JavaScript used for, where we can use JavaScript programming language. First, JavaScript allows you to add interactive behavior to web pages. What interactive behavior is? I mean, show or hide more information with the click of a button, change the color of a button when the mouse hovers over it, slide through a cursor of images on the home page. So these are all about interactive behavior of web pages. Second, you can create 2D and 3D video games with JavaScript frameworks like Phaser.js that allow you to create more advanced games quickly and easily right from your browser. You can also create mobile apps through JavaScript. Previously, mobile developers use करते थे Java और Kotlin for Android and Swift और Objective-C for iOS. But with the rise of mobile development frameworks like React Native and Ionic, you can use JavaScript to create apps that run on both platforms. Now let's talk about next use. It is virtual reality. Virtual reality is a thing again as a device like the Oculus Rift and Valve Index. आप JavaScript को use कर सकते हैं for virtual reality. A-Frame एक popular JavaScript framework है that is used to build virtual reality experiences in web browsers.
Now let's talk about next use, artificial intelligence. JavaScript can also be used to develop artificial intelligence. So JavaScript का एक popular framework TensorFlow that brings the power of machine learning to JavaScript developers. So this was all about the uses of JavaScript programming language, and till now we have discussed what is JavaScript programming language, history behind JavaScript programming language, how JavaScript comes into picture, where we can use JavaScript programming language, and the most common question, why JavaScript is so popular programming language. So in this video we have discussed lot more about JavaScript programming language, and till now you should know what the language is and how you can use it on the web. And I hope guys आपको point to point इस वीडियो का समझ में आ गया होगा, and if you have any query please let me know in the comment section. मैं आपके comment का जरूर आपकी queries को जरूर solve करने की कोशिश करूंगा. So this is it for now guys. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe to TechZest. Bye bye. See you in the next video.